Mi ta kere sigur sigur komo parlamentario e ta na su lugar pa yama minister aden, mi ta kere pa tur dos, souiso pa Aruparken i pa loke ta trata Parkietenbos, pasobra mi ta kere tin hopi insortidumbre, mi ta kere e informashon no ta yegando i ta na su lugar pa manera di bisa ku minister Arends lo mester bin ku un kampaña grandi, agresivo pa splika nos komunidat mas mihó kon e ta hinká den otro. Atrobe nos mester ta sinsero i e parti Aruparken tambe pa wak kon a para pasobra aña nobo a habri bini bini tres i no tin klaridat ainda riba esaki, dus nos ta en espera di e reunionnan aki pasobra nos tin nos preguntanan tambe komo parlamentario. Tin un fecha ya kaba ku ta premirá òf ainda no tin esaki? Segun mi por a wak riba nos agenda e no tin nada geprikt pero mi no sa kiko voorzitter tin Planea pa e parti aki mi sa si ku e siguiente reunion ta djaweps awor, DOE, OV pa DOE, i tambe mi sa Ombudsman tambe ta na kaminda, si mi no ta e otro siman. Dus, pero mi ta suponé esun tin, mi ta kere tin su prioridat no, kual ta souiso Parkietenbos, pero mi ta kere ta bin mester bin promé ku loke ta traha Aruparken, pero Aruparken tambe mester bin bin aden pa nos por trat'el i haña mas informashon. Kiko por a hasi otro pa asina aki evitá konfushon den komunidat? Bo ta menshoná un rato pasá e kampaña di konsientisashon e tabata hopi lihé promé ku e kambio di aña. Kiko kiko por a hasi pa kisas remediá e situashon awor? No, mi ta kere hopi bia, Marco, nos nos hendenan, nos komunidat hopi awendia visual. Pasobra bo por bisa nan algu a nos, nos hendenan no ta gusta lesa. Esei ta realidat, nan ta visual. Mes ku ora algu a sosodé ku nan ta kore bira wak bintikuater ora dot com pa algu ku a sosodé, un ehèmpel, nan ta visual, nan kier wak i nan kier ta mas serka. Dus mi ta kere ku nos tin ku bai den e direkshon ei ku mester bin un plan, aparte di por ta flyers tambe, pero mas lihé e e e vishon, e visualidat pa unda e kompanianan ta enserá, kua ta e kompanianan, bo sa pa por visualisá esei. Ami ta kere esei mas lihé nos nos pueblo lo ku bai komprondé kon e ta traha.